Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zatein cibai. Tuini hi Fangno thla ni 8 a si ih, tufang kan leilung tlun ram buainak USA le Israel ṭangrual in Iran an donak thu hi thuthar tharhlam zet a um ruangah ka run tisuak ding a si. Tuini April ni 8 hi US President Donald Trump in Iran pawl ka nuai cimit thluh ding ti ih ralrinnak a rak pekmi a ni bikhiah a ni tiam ni hi si. Zinglam nazi 8 kannih Asia lam cun, Kawlram a si le cun nazi 6, cun hmun dangdang a si le cu Singapore, Malaysia tivek, Thailand lam a si le cu zinglam nazi 8 maw? Himi hi Donald Trump in Iran pawl ka nuai cimit thluh ding ti ih ralrinnak a rak pekmi si. Cumi ah a ca post mi khal kha kan rak hmu cio ko ih ka nuai cimit thluh ding a timi ah khan civilization mipi tiang khal kha an tel thluh ih cumi ah public transport tlangleng tla si ke cu, cun, airport pawl tla si ke cu, cun nuclear power plant kha cu an siatsuah thluh zo ruangah electric power peknak hmunpi ti pawl tiang kha Donald Trump hin siatsuah thluh ding rori in hro rak suanmi ralrinnak a rak pekmi kha si. Himi ni a ra thlen ding hi mi tampi cun an phan thup zetmi a si. A san cu Donald Trump in a ṭong vekin a tuah taktak pang a si ahcun Iran ram ah mi fel, mi ṭha tampi an um ding si khawh. Cumi pawl khal nuai cimit thluh ding phun ih a ṭong tikah a tuah taktak a si cun cu pawl kha thi hloral men ding an si ih, cucu raldan buarnak le milai nuhrin canpual buarnak a si ruangah Donald Trump hi hiti vekin a tuah taktak pang a si ahcun tiin leitlun ram hruaitu pawl in seh, anmah American mipi lala khal in sehla mawhthluktu a nei tam zet. Cule himi ralrinnak a pek ṭum kha Good Friday ni ih a thucah a si tikah Good Friday ni ih hivek thucah pek awk cu an ti ih, ṭhenkhat pastor, Pathian rawngbawltu pawl khal in an soisel rero. Khati kha si, a thu post mi ah khan tui netabik ih a tarlangmi ahcun Iran pawl in Hormuz tikel an ong lo ih remdaihnak si maw an tuah duh lo a si ahcun civilization tel in kan bom parh thluh ding. Iran ram ah bom cu ruahsur in a suar ding. Phundang in kan sim si le cu mei le kat in kan urkang thluh ding ti phun deuh kha si tikah ṭihnung rapthlak ngaingai si. Hihi an rak phan thup zetmi khal a si. Cucu kha tuizing ih Chin Net thuthang ka tawlrel rero lai fangah Donald Trump in thu a run post ih kei a social media Truth kha subscribe ka rak tuah tikah notification a rung lang cih. Eheu, ziangha thu a post ke ka ti ih thok pekte ah kha cun thu a post mi tam zet ih US ram sung ih hrilawknak ih, nehnak comi pawl, cun hnaṭuan thar ngahmi pawl, sunloihnak le lungawipinak ca post mi kha tam zet a si. Cucu kha, hi thuthar a um lo si ka ti ka thawh ve tein ka zoh. Asinain hna ka ṭuan rero lai ah ting ti notification a rung lang ih ka vun zoh cu Donald Trump ti si a ca post mi ka vun zoh ve tein Iran ram an do tumnak, Iran ram nuai cimit a tumnak cu ṭhulh sal in zarh hnih sungah Iran thawn kap aw nawn lo dingin lungkimnak an neih thu a post mi kha si. Hihi ziangtin saw zarh hnih sung kap aw lo dingin lungkimnak an neih thei tiah ṭha tein ka vun siar cu anih Pakistan Prime Minister in theitawk in tuihlan ihsin a rak zuam rero mi USA le Iran karlak remdaihnak um thei ding ih a rak tawlrel ruangah khan a si ih a lungawi um nasa. Himi ah hin USA le Iran karlak remdaihnak tlaitluan in a um thei lanta a si ahcun Pakistan Prime Minister hi Nobel Prize lawmman dong tlak rori si tiin kei cun ka hmu ih, hitivekin leilung tlunpi harsatnak phunphun a thlen rero lai ah UN in remnak an tuah thei lo, NATO in remnak an tuah thei lo, cun Europe pawl in remnak an tuah thei lo, leilung tlun ram dangdang pawl in remnak an tuah thei lo ih, remnak tuah ding ih approach va tawlreltu khal zohman an um lo. Culak lai ah Pakistan Prime Minister ih a tawlrelmi remdaihnak hlawhtling in zarh hnih tiang rori kah awknak an colh thei tla hi lungawi um ngaingai si. Cuih tlunah Iran pawl in Hormuz tikel an phihmi tla kha ong in lawng ṭhenkhat pawl tla kha fehter an sian thlang ding ruangah leilung tlun ram tampi hrangah an phurrit tampi kha a hung zangkhai vuarvi ding a si. Curuangah tui ka sim bang khan Pakistan Prime Minister hi cu USA le Iran hi kum tluan in, tlai tluan in remdaihnak an tuah thei lo pi tawp a si hmanah, himi zarh hnih sungte remdaihnak nei thei ding ih tawlreltu Pakistan Prime Minister hi Nobel Peace Prize lawmman ngah tlak rori a si tiin kei cun ka hmu a si. Khatin Donald Trump ih bom darh thluh a tumnak cu tu hrih ahcun an cawl hrih ih Donald Trump khal in a cohlang. Cucu USA in an cohlang ih Iran donak tuah nawn lo dingin zarh hnih sung kha thutluknak an tuah thu kha Donald Trump in a tarlang a si. Cule Iran lam khal khan an run tarlang ve ih, tute thotho ah khan an tarlangmi cu Iran Foreign Minister Saeed Abbas Araghchi khan official in statement a run tuah ih, kan unaupa Pakistan Prime Minister, HE Prime Minister of Pakistan, Sharif and HE Field Marshal Munir a ti ih, a tawlrelnak cu cohlang in US thawn an karlak ralbuainak cu Iran lam khal in zarh hnih sung cawl dingin an rak lungkim ve cu si hi. Lungawi um nasa, cumi ah Hormuz tikel ih lawng pawl an fehter dan ding thu ahcun anmah Iran lam hin dan le dun an nei, cuih an dan le dun vek tein fehter ding ti pawl tla kha an lungkimpimi ah tel a si. Thu lungawi umza ngaingai si tiin ka hmu. Kei cu ralbuainak lam hi ka hua zet, ralbuai hi duh lo pawl tak ka si ih, cumi ah tuvekin leilung tlun hmun zakip harnak a thleng rero ti lai ah an buainak a rung reh ih, Hormuz tikel tla rei lo te sung cu ong ding a si thlang tikah lungawi um ngaingai, tlai tluan in remdaihnak hi um hram sehla ti cu leilung tlun mipi tam sawn ih duh bikmi cu si ko ding ti hi kei ka hmuh dan cu si. Cule himi USA le Israel ṭangrual in Iran an simnak, an donak thu hi ṭhenkhat kan ti ding maw, mi tam sawn kan ti ding lehlam kan Laimi ziangmawzat in kan theih bancin ahcun Iran hin nuclear ralthuam an neih ding hi USA le Israel in an duh lo ruangah an do ti hi a tlangpi thu in kan theihmi a si ih, amah lawngte himi hi cu a pawnlang deuh men kan ti le sual lo ding ih, Iran in nuclear ralthuam sersuah ding an duh lo ruangah nikum 2025 June thla ah khan USA cun an rak bom darh thluh zo kha, an bom siat thluh zo kha. Cumi si Iran hin nuclear ralthuam nei thei dinhmun ah an hung ding nawn lo. Forever in nuclear ralthuam an nei nawn lo ding tiin Donald Trump tla khan statement a rak suah zo. Asile cuih nuclear ralthuam nei thei nawn lo ding dinhmun ih a um zo cu ziangah so US in a do bet rero? Ziang ruangah so Iran ramah ralpi a thawh bet rero? Cumi te kha kan vun ruah thiam dingah ka duh. Himi hi tui Iran ram an donak ih a main point, an focus bik, an tum bikmi hi Iran pawl nuclear ralthuam nei hlah seh timi an khamnak cu a tel ve ko e. Asinain cu hnak ih a thuk deuh in kan vun lai asile kan hmuh theimi cu ziang ruangah US President in Venezuela President kha a rak kai ih Venezuela cozah a thleng. Khami pawl khan kan vung kir a ṭul. Cule khi hlanlai ihsin kan vung kir deuh a ṭul ih kimcang cun kan zoh lo ding ih a tawi zawng tein kan zoh ding. Venezuela ram hi leilung tlun ih tialh thei a suah tam biknak hmun lak ih tel ve a si. Cucu leilung tlun ah hin kan theih dingah tialh thei um lo hin a ngah lo. Tialh thei hi a thupi bikmi a si ih cule leilung tlun ram zo vek khal hin dollar anmah le an tangka number one si ding hi an zuam bikmi a si. Cumi ah tialh thei le sui hi USA hin a control thluh a si. An dollar hi top a si ringring. Khakha Venezuela hi leilung tlun ih tialh thei suahnak tam biknak hmun pakhat a si tikah Venezuela khan an ram sungsuak tialh thei kha US dollar in zuar nawn loin Russia ruble maw, asilole, ramdang currency, ramdang tangka ih zuar dingin an tawlrel ruangah, thutluknak an tuah zo ruangah China thawn tla lungkimnak an nei ih ton tla an tong aw rero. Curuangah an thu an pitlin ih boruak a thleng danglam awk besiat hlanah tiin USA khan an va kaihmi kha si. Taktak te ti cun thil pakhatkhat kan tuah ding hin puhmawh ṭha deuh kha kan neih cu ṭul e. Cumi ah Venezuela hin US ram sungah drugs tamzet an phurh luh ruangah US in a va simnak a si tiin khakha pawnlang ih kan theih dan cu si. Asinain kan theih bet dingah ti Mexico khal in US ram sungah drugs tamzet an phurh asile US in Mexico a sim maw? Cun China khal in US ram sungah drugs tamzet an phurh ti si. Asile USA in China a sim maw? A sim cuang lo pi ti, Mexico khal a sim cuang lo pi ti. Khatiin ram dangdang pawl kha US ram sung ih drugs phurhlut an um ve ko, cu pawl tla an sim lo. Asinain Venezuela kha an sim. Cuti si cun ziangha a phenah um bet timi kha kan vun zoh dingmi cu si. A pawnlang ih tarlangmi men hnakin malte kan vun lai thuk deuh kei uh ti ka lo sawm duh. Ca kan siar tikah kan siar men lawng si loin a phenah ziangha um ke aw tiin kan vun ruat thuk deuh le ziangkim hi a ṭha ding. Khatikhan Venezuela ram vek khan Iran khal hin an ram sung ihsin a suakmi tialh thei pawl kha China yuan lo le Euro tangka in zuarsuah an tum thlang. Himi an zuarsuak dingmi an hlawhtling pang, an tumtahmi an hlawhtling pang a si cun US dollar kha rup tiin a tla niam ding. Khami si cun USA kha top one, leilung tlunah top one an si thei nawn lo ding. Khavek a si tikah US hrangah cun himi ralpi an thawhnak hi lo theih lo dinhmun ah a cang. An thawk lo pang a si le USA kha leilung tlun ih number one a si thei nawn lo ding. Cumi an hmuh cia ruangah tuiṭum ralbuainak hi an thawkmi a si tiin mithiam sang researcher maw, political lam ih researcher seh, cun leilung tlun thil a thleng reromi pawl, zingzoitu pawl in an hmuhsuahmi, an simmi cu si. Khatin an buainak a hung sosang tikah Iran in Hormuz tikel an hun phit cu leilung tlunah buainak a thleng cumco cu si ko. Iran ram hi an thupi zet ih leilung tlun ih tialh thei ṭhen nga ih ṭhen hnih tluk thuneitu bik an si tikah a san cu anmai ram kha an kan tengteng ṭul. Tialh thei phurtu lawngpi pawl hi an ram, Iran ram khimi Hormuz tikel khi Iran ram a si. Khami kan loin feh theih lo cu. Curuangah Iran ram hi an thupi tuknak a si. Cutiin Iran ram hi tui Kharg Island an ti, cumi ihsin tamzet tialh thei suak. Cu lawng si loin himi Middle East ram Saudi Arabia seh, cun hmun dangdang ihsin tialh thei a suakmi khal kha himi Hormuz tikel zawh thotho in si lawngpi in an phurh. Himi lawngpi ih phurhmi pawl hi barrel million tamzet phurh thei an si ih, cui lawngpi cu ziangtlukin an tum ti si le bualrawn tiattiat an si mai. Bualrawn hnak hman in an tum ding. Cutluk ih lawngpi pawl kha tuah khimi Hormuz tikel ah khan lawngpi thawng leng rori in an hran tang a si. Kha rori kha tufangte an buaipi bikmi si Donald Trump in Hormuz tikel nan ong lo a si le Iran ram ah bom le kaat cu ruahsur in a sur ding ti a hrinhro reromi a si. Zianglam a va si khale thukpi tiang cu kan rel lo ding ih hitin kan duh tawk ke. A thupi bikmi cu kahcolh lungkimnak an neih thei hi lungawi umza ngaingai. Amah lawngte hi an kahcolh lungkimnak hiti men in an tawp lanta ding maw ti cu theih a si lo ih a thupi zetmi cu USA le Israel hin Iran hi tho thei nawn lo ko in thi thlepthlep ih an do ceng lo a si ahcun USA rinsan ih nungtu Israel, Taiwan, South Korea, Japan ti vek maw, Middle East ih ram ṭhenkhat pawl US rinsan ih nung pawl kha Iran in duhtawk in a hrek khawng ding, a hro rero ding tikah an hrangah cun duh um lo zet thleng theimi a si ruangah thil thupi ngaingai a si. Ziangtin hi ralbuainak hi a tawp pei timi hi leitlun mithiam pawl cun an zingzoi le an thlir cuahco bikmi cu si. Ziangkhat si le hi hmuah in kan cemter hrih ding ih thuthar dang a um khal si le run lo hlawm bet thei vivo ka tum ding a si. Nan zate parah ka lungawi.